Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu karing kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Mon and Jolly Bituin, Leanne and Chris Gibson, Keir and Simon Bituin, Lydia Tayag, Aurea Kayanan, Sian, Carlen and Luan Dizon, Pineda and Santiago family, Ronnie Gatus, Ning Pabirit, Mario, Maricel Crispin, Rizalin, Jeronimo Junior, Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgara Junior, Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgara Gatus, Avelina Salonga, John Benedict and Nina Salonga, Boy Manabat, Roy and Remy Bituin, Mark, Jenny, Sky Bituin, JJ, Charmaine, Emmanuel Bituin, Angelica, Agnes, Raymond, Pabustan, Ronald, Rolando, Simprosa, Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Ronnie and Estela, Benifreda, Manuel, Epipania, Doc, Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Liangco, Prince and Michelle Tamondo, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Kennard and Anna King, Joshua Chia, Juanito, Jaime, Junjun, Jolly, Javier, Melchor and Clarita David, Ryan and Mau David, Milay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago, Nereo and Joe Tanchanco, Dominador and Say de Leon, Marilu and Rex Resplendor, Eric Gualberto and Rosario Gosum, Juanito, Melissa, Jaime, Jasmine, Serrano, Jerome Malik, Jed and Janila, Erwin and Erwina Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin, Belen, Sikat and Almario family, Veli and Lorna Steven Vesconde, Peter and Aurora Turla, Ben and Gloria Glo Turla, Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana, and Anika Kayanan, Angela, Neves, Rolly and Risi Manabat, Tess Nulud, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Beth Bay and John David, Arlene, Nelson and Randy David, Lucy and Betty Danganan, Otis, Relay and Andre Lasa, Miguel family, Adolfo Garcia, Mondi and Maricho Marquez, Constantine, Bless and Chris Apembuar, Richard Paulo Rir and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Ireneo Canlas, Consolacion David, Ana Marie Tiangco, Juanita Turla. Birthday, Leticia Carbonera, Rayleigh Chos Juanita, Conrado, Aleling Jose, Sarmiento, Rebecca, Clemente, Tess, Valencia, Amancia David, Ethel Bulandao, Leonardo Ginto, Camila Ginto, Jeng Bustos. Wedding anniversary, Michael and Pinky Roque, Benig and Simang Santiago. Para king makapasubaling kayaduanan di Roselyn May Bituin, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, George and Marilyn Inco, BM Tonton Torres, TJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Mayor Dante Torres, Paulo Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Jane Gosung, Bobet and Lini Cruz, Boy Maria, Auring Sila, Jose Risi, Puring Tess Rolly, Juanito, Miguel Cruz Sim, Arlene and Lian Dizon, Andrew Maninag, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Arcel and Charilla Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva, Concepcion, Charmaine, and Carissa Mary Vista, Ronilo and Jennifer Vista, Rain, Jasper Vista, Cecilia Cruz, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Johnson, Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sincharik, Hasmin and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John Gerald and Ian Lasco, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Lee Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Jay and Patricia Carion, Elisa and Brian Datu, Maria Aurora Yuson, Patrick, Jenina, and Miguel Rivera, Kylie and Justin Inco, Jesse, Jonah, Rolly, Michael, Maria, Nonard, and Elisa de Mesa, JP and John de Mesa, Agnes David, Pedro Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Ruth Ann Inco, Estela Marie Ocampo, Vivian Lapira, Boyet Resen and Roderick David, Annie Vicche Santiago, Ralph Hazel, John Romel, Efrey Rodenel, Carlota, Raymar and Mariel Laingka Manlutak, Masencua Pilar Ocampo, Mark Jenner and Cherry May Paharit, Michael Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron Alisa Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Nova Niel Nicole and Nisha Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Karin Juana Aaron and Allen Pineda, Royder Yabut, Eddie and Betty Young Brennan, and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Eralance Claire Sikat, Franz Aldrin and Nena Arain Sebastian, Nel Joshua, Natividad Angeline Garcia, Joseph Mary Asel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Degi Amoco, Mike Melody Gabriel and Michaela Young Davy, and Irene Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Neil Arlene and Ferdy Noque, Lita Manarang, Amprey Teroso, Raul Lene Gosum and family, Tracy Cunanan. Para king malagwang kapaldanan di Visel Borlongan, Sammy Soriano, Magdalena Dalit, Sian Carlo Bautista, Dionisio Cuenco, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Desiree Sembrano, Jennifer Evangelista, Milagros Paginto, Ronald Cristobal, Jonalyn Malyari, Abigail Jara, Richard and Gilbert Cuenco, Jenny Santos, Tiburcio and Anastasia Magsino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Epifania Liangco, Melchor, Jamie, John John, and Clarice David, Joey Tantenco, Lucia Flores, Adelaida Febrero, Marina Santos, Lides Flores, Araceli Valerio, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Jose Castro, Lorenzo Alipio, Lani De Jesus, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Nerita and Hermy Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Jonalyn Regala, Gabriel Ragonesi, Victor Manabat, Rita Chongco, Nerita and Hermy Cangco, Richard and Gemma Lacanilao, Lucina Taruk, Ruperto Fontanos Jr., Jana Canlas, Visel Borlongan, Daniel Angeline and Cherry and Christian Taruk, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Tet Lapid, Emmanuel Bulanday, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Beng Leonardo, Marco Aguilar, Nora Manlulu. Para king kapayapan ding kaladua di Joselito Ancheta, Eda Beleti Dominador, Dominga Dolores, Eduardo, Raquel, Rosalina, Jose, Josefa, Rita, Manuel, Roland, Leonor, Bienvenido, Jose, Guadalupe, Felicidad, Eduardo, Delfin, Carlos, Beatriz, Maria, Erlinda, Florencio, Sheila, Vicente, Nestor, Maximo, Wilmar, Cecilio, Encarnacion, Irene, Genaro, Eulalia, Macaria, Ernesto, Lorenzo, Josephine, Maria, Alex, Veronica, Carmelino Senior and Junior, Virginia, Jeremias, Mario, Demetrio, Perlita, Emelita, Jenibel, Conrado Senior and Junior, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Lydia, Raimundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Marla, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Catalina, Pascual, Ricardo, Brian, Noel, Abelardo, Juan, Eulolio, Macario, Emerenciana, Ben, Kevin, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Eni, Jan, King, Milagros, Catalina, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Boy, Carning, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufino, Marieta, Orlando, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminihilda, Herminia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Apolonia, Pablo, Nicole, Carol, Oscar, Lina, Lito, Ben, Bening, Ipi, Agrefino, Boy, Let, Gilbert, Jerry, Diding, Maca, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Danilo, Edgar, Claire, Frances, Librada, Clarita, Ruding, Agustin, Erlinda, Melanio, Arcelia, Laurentino, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, JC, Drenz, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Marciano, Macario, Philip, Vincent, Paul Christian, Felipe, Victor, Josefa, Severino, Victoria, Pablo, Karing, Lading, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Benito, Juliana, Segundina, Francisco, Miguel, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Orit, Oifstin, Juan, Dominga, Tarcisio, Renato, Marilyn, Michael, Tim, Patricio, Sergio, Flor, Alejandre, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Paquito, Herminia, Paula, Crisanto, Jenalyn, Baby, Clark, Trinidad, Roberto, Rogelio, Juana, Pedro, Regina, Rogelio, Jesus, Carmen, Ledelia, Antonio, Sardonica, Vicente, Juliana, Fernando, Prince Noah, Alexander, Felix, Arnold, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Lamberto, Agustino, Roque, Arcelia, Laurentino, Ramil, Rosalina, Alfredo, Veronica, Nico, Felix Junior, Priscila, Menardo, Ernesto, Arnulfo, Teresa, Alfredo, Bonifacia, Modesto, Ana, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Severino, Marta, Mateo, Pedro, Tomas, Leonor, Lodi, Grace, Virgie, Bernardo, Leonardo, Larry, and Corazon. At ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. E mu pin bukud king tinape, karin ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asuk na ning Ginu. Inya tau ngeni makiramdam king penaralan tiru ning Ginu. Ya ing anak, ing pakamalan, makiramdam, makiramdam. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, ban kanita karapat-dapat a magmasusi karing banal a misteryo, ganakan tala ngeni sisian ding kekatamung kasalanan. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu keng magsadyang magmasusi king maulang misteryo ning Paskua. Pasulungan mu sa aldo-aldo ing lugud mi, kabang lalapit ing kapiestan ning kekeng kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie at magari kambe mu ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang sasabi ning Ginu, inutus ku lang mamintu kanaku, bang aku ing maging karelang Dios, at ila ring maging kanakung memalen. At sinabi ku karela, king mibie-bie la, agpang king inutus ku karela, ban ing sabla-sabla maging masalese para karela. Dapot e ra ku pemintuan ni pekiramdaman man, lugal king pamintuan da ku. Ing depat da ya pin ing penusig da, ing agkat ning masias, at e mayap dang pusu, at meging e la mayap lugal king maging mayap la. Manibat na kanitang aldo a meko la ring makatua ku karin Ehipto, angga na ngening aldo iti, e ku sinawang mitutubud talasuyu king propeta kekayu. Makanyan man, ala metung man a mekiramdam o minye pansin. Lalu kayung meging masias a buntuk at mapaglaban kaysa karing makatua yu. Inya, Jeremias, isalita mu la ngan deting amanu karing memalen ku, dapot e la makiramdam keka. Ausan mu la, dapot e la mekibat. Sabian mu karela king ing Ginung karelang Dios, ni mabibiasa king parusang dagpa karela. Mewala na ing katapatan. E re man babanggitan iti king karelang pamigpagsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, nung ninung damdaman yu ing siwala na, e yu sasisias ding pusu yu. Ulitan taya pu. Nung ngeni damdaman yu ing siwala na, e yu sasisias ding pusu yu. Meko keni, magkanta tamu king Ginu, purian taya ing Dios a migligtas kekatamu. Lumapit tamu king Ginu a ating kapasalamatan, masaya tamung magkantang kapurian. Pakibat. Nung ngeni damdaman yu ing siwala na, e yu sasisias ding pusu yu. Meko keni, duku tamu at samban ya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Iya ing linalang kekatamu, iya ing kekatamung Dios, itamu ing balen a pagmalasakitan na, anti tamung tupang ingatan na. Pakibat. Nung ngeni damdaman yu ing siwala na, e yu sasisias ding pusu yu. E kayu sa masias a pusu, e yu sa pakiapusan ing gewa ra ding kekong makatua, inyang atyu la king Meriba, king disierto karin Masa, karin inamunan da ku't pinyubukan, agyamang karela man ikit ing depat kung mayap para karela ngan. Pakibat. Nung ngeni dimdaman yu ing siwala na, e yu sasisias ding pusu yu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing bini ya ing amanu ning Dios, i Kristo ya ing sasalbag bini, ding lalapit keya, mie la manggaman king alang angga. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pepalwal neng Jesus ing metung a demonyu a pepasari king pangapipi na ning metung a lalaki. Inyang linwal ya ing demonyu, mekapagsalita ya ing pipi. Mengapamulala la ring tau. Dapot ating mapilan karela, sinabi, "I Beelzebul, ing pekapun ding demonyu, ya ing minye upaya keya ban palwal demonyu." Atin mu namang mekipagsalita kang Jesus, bareng panyubukan. Inawad da kang Jesus ing pakit yang milagru a ibat banua. Dapot, balu nang Jesus ing karelang isipan, inya sinabi na karela, "Mibagsak ya ing isanu mang kayarian a misasagsag karing grupu a milalaban-laban. Mibagsak ya ing pamilyang misasagsag. Inya nung mapirasu ya ing kayarian nang Satanas, makananu yang manatili? Sasabian yu king papalwalan ku la ring demonyu, uling dininan na kung upayang Beelzebul. Nung papalwal kung demonyu king kapamilatan nang Beelzebul, ninu naman ing minye upaya karing kekayung alagad ban apalwal da la? Ila mismu patutuanan da king mikamali kayu. Nung papalwal kung demonyu king kapamilatan ning upaya ning Dios, mangabaldugan king miras ne kekayu ing kayarian ning Dios. Nung ing metung a taung masikan at makasandatang ganap, banten neng bale na, ing bandi na ligtas. Lungluban ne ning taung mas masikan at sambutan ne, kuananu ngan ding sandatang panaligan na ning makibandi. At ipamie na ning taung linub ing banding penako na. Ing taung e kampi kanaku, laban ya kanaku. At ing e makapanipun kanaku, ing kamatutukanan mangalat ya." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Anya pung maka-assign ku pa king pisamban maragul karin king Holy Rosary king Angeles, atin ke pung misang Domingo karin, a nung nukarin deng sisimba, deaf and mute community. Deta pung e makapagsalita, e makaramdam. Nya pin pu potang sisimba la, atyu ya ketang gilid itang karelang translator o itang mag-sign language. Nya pin pu potang yaku mitutukan magmisa na atyu la, medyu babagalan king misa. Bang kanita pu in consideration kareni pung kapatad tamung deaf and mute. Sabi da pu ding dalubhasa at ding doktor, nung bakit e la makapagsalita o pipi ing metung a tau, uli na ning e ya makaramdam. Neng ala yang daramdaman, ala ya namang balung sabian. Neng ala yang daramdaman, ala yang balung sabian. Nya pin pu akakit tala pu ren, misasabi la through hand gestures. Agyang nanu pang sabian mu, kulait ka, ay masikan ing boses mu, e da ka damdaman. It is only through hand gestures or sign language, ngada. Ing kekatamung ebanghelyo ngeni, metung ya pung tau ing mepipi, uling alipanan ne ning demonyo. Atyu ya kaya ing demonyo. Uling na nita, mepipi ya. Ing pisasabian keni king pangapipi itang e makapagsalita. Ali, more than that. King arapan na pu ning Apung Ginu, aliwa ing piping e makapagsalita. Nune ing pipi, arapan na ning Apung Ginu, ila retang gagamitan deng karelang salita ban manyira. Alimbawa, deng taung malaram. Arapan ning Apung Ginu, pipi la ren. Bakit? Puros kalaraman ing lulwal king asbuk da. Deng taung mapanyira, puri. Deng taung mahilig makipate. Itang balamu, e milabas ing metung dang aldo, nung ala lang akapate. Deng taung siran deng dignidad ning metung a tau. Ngeni pu atin tang aus karen. Ano, deng taung marites, nga tamu. Arapan ning Apung Ginu, ila reng pipi, bakit? Uling atyu ya karela ing demonyo. Wa pin naman ne. Nung ing demonyo yang atyu keka, natural, marok mu naman ing lumwal king asbuk mu. Nung pung deng pipi yang pung bingi, uling ala lang balung sabian, uling ala lang daramdaman. Tutu mu naman yan. Nung ing pakiramdaman mu ing demonyo, ing lulwal king asbuk mu, kasiran mu naman kareng kapara mu. Pero kita mu pu, kening Mayap a Balita, pepalwala ne ning Ginu, pepalakwan ing demonyo, at ngana, mekapagsalita ya. Mekapagsalita ya iting lalaki. Ninu wari reng tune makapagsalita? Retang tune makapagsalita, ila reng keng arapan na ning Ginu, ila reng mayayakit tutu sasabian. Ila reng mayayakit ing nung nukarin ing sasabian da, e kasiran, nune pamisan metung. Ing sasabian da, makatas, e mu pangatau, nune dignidad ning metung at metung. Neng pung minsan makaramdam tamu pu, mag-serve la pa mu pisamban, makanyan no man ugali. Sisimba la pa mu aldo-aldo, pero potang magsalita la, balamu, e la Kristiyano. Aldo-aldo la pa mung magrosaryo, atyu king pisamban, potang kai, ila-ila, mipapanyira. Daramdaman tamu pu yan. Pero nanung sukat tamung pakibat? Tutu naman pu kasi e. Tutu naman, malalyari yan. Kanya pin pu, lulub tamu pisamban, uling makasalanan tangan. We go to church not because we are holy. We go to church because we need the help, the love, and the mercy of God. Lawen yu pu, nung itamung lulub pisamban, makagawa ta pang marok, makapagsabi ta pang marok. O reng pung e sisimba. E di lalu na siguru ila. Ulitan ke. Nung itamung makiramdam na king Apung Ginu, mitatalabu ta pa, mikakasala ta pa. O ila, ne de man papasyalan at pakiramdaman ing Apung Ginu. Kumusta la ing bie da? Nung e ka biasang makiramdam, ala ka naman balung sabian. Nya pin pu, it is a struggle. Tune ya pin pung masakit, pero sana panikwanan tamu na nung nukarin, nung nanung pakiramdaman tamu, tutu mu naman, yan ing amanung sasabian tamu. O teo mu pu, lawen deng kekayung anak. Lawen yu pu reng anak at apu yu. Makananu la pu panasbuk? No makananu ya panasbuk i ima ampo i tata. Nya pin pu potang ikayung makatua, damdaman yeng malmura, "Ay, e ku tiru keka yan," ngayu. Bakit? Uling nung nanung panasbuk o nanung daramdaman da, yang balung sabian da. Sana itamu pung makiramdam king amanu ning Ginu, e mu lulub keni at lulwal keta. Nune sana itang makiramdam kaya, lungub keni diretsu pusu at akit ing pamirapat-dapat tamu. Kaniting panaun na pu ning Kuaresma, o yan ing panagkat na kekatamu ning Ginu. Isundu ing pamikiramdam king keyang amanu. Ban kanita ing amanu ning Dios, ya mu naman sabian tamu, pangamanuan tamu, at gawan tamu. Amen. Kapatad, manalangin tang taimtim king Dios, ban saupan na katamung lumaban king demonyo. At ngatang manalangin, Ginu, ituru mung itabi mi ya ing demonyo king lagyu mu. Ginu, ituru mu keng itabi mi ya ing demonyo king lagyu mu. Para king Santa Iglesia, kapilan man sana e tutuknang ing pamikipamuk na king demonyo at alang patlud babie babala karing keyang anak laban king pamamilait na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mung itabi mi ya ing demonyo king lagyu mu. Para karing atyu king katungkulan, kapilan man sa e la payalipan kang Satanas a makasalikut gulut nang upaya ning malabis a politika at kayupayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mung itabi mi ya ing demonyo king lagyu mu. Para karing inosenteng maging biktima nang Satanas, akit ta sana ing pamaglinlang ning demonyo a manamuyut karela kapamilatan ning keyalang kahinhinan ding malaswang pelikula, libro, at magazine, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mung itabi mi ya ing demonyo king lagyu mu. Para kekatang ngang makatipun ngeni keti, parati ta sanang mimingat at parating manalangin para king kekatang kasalang, ing diablo, a lilibut anting leon, a mamius, manintun alaklak na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mung itabi mi ya ing demonyo king lagyu mu. Ginung Jesus, ding tau, ding talbi mung amanung karing kekang apostol bayu ka mete king krus, ngara, manalangin kayu ban e ko manabug king tuksu. Saupan mu keng lumaban karing tuksu at irake mu ke ngan king kekang tagumpe. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Usanan me ing krus tuki kakanaku, usanan me ing krus maglakad gulut ku, nung e me usanan ing kekang krus, tuki kanaku, arapat alimu, nung e me usanan ing kekang krus, Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daan matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang saplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ilako mu sana ing ugali ming palpikasala, at itu katula mu rin ing kekaming ain. Saupan mu keng magdulap karing tune kalam a pengaku mu, at e ra ke sa alinlang ding lilipas a tula. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Aduan mung ipasyag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi, at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing atyu king kagipitan ing kayapan mu kekami. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel kaning banua, daralit mi ing keka ligaya. Lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye neng kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, Kristo, layun pupurian, uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu, uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, Kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Anting metung a pamilya, ngeni maus tamu king Ibpa tamung atsu banua. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ipanalangin mi, ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami ikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu. Ika mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad da ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dakulang kalimuan, malutu la maleti, kanakulang butian, uling malwa kanaku iti kakung daptan, ing sabla kung lelangan iti igitan yu ngan. Ikayung lelangan ku, kawangis ning kadiosan, keko penibala ku ing sablang lelangan ku, dapot nanung gewa yu, ginulut ko kaku, keko penibala ku ing sablang lelangan ku, dapot nanung gewa yu, ginulut ko kaku. Magbalik ka kanaku, kakung pakamalan, ding kekong kasalanan, kakulang kalimuan, malutu la maleti, kanakulang butian, uling malwa kanaku iti kakung daptan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing kekang sakramento ning bie, yatad ne sa kekami ing kalam ning kaligtasan, at gawan nang kalugud-lugud keka ing kekaming pamibie-bie. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume tana king kapayapan, makiramdam at magsalita king amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan. Magrasyang bengi mu naman pu.